ʻE Tamai Māfimafi, mau fakamālō mo fakafetaʻi ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e ʻOtua ke mau aʻusia ʻa e ʻaho ko eni. Fakafetaʻi mau laumālie, koeʻuhi ko e kei finangalo ke mau tolu e monū ʻo taimi. Pea ʻoku mau kole ke ke molemole, ka ke lilingi mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimautolu, fakamolū homau ngaahi loto maka, pea tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai, pea ke fakavaivaiʻi mo ʻemau moʻui, ke mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, fakafeʻiloaki atu pē mei he fale ni, kae ʻatā mo au Maʻafu Palu. Fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni ʻa e lotu Tohi Tapu, ʻa e hala kuo tofa ke tau fou ai mei taimi ki ʻitāniti. Ko e pau ke fakahinohino ʻa e meʻa ke tau tui ki ai mei he folofola ʻa e ʻOtua he Tohi Tapu, pea mo e anga siʻetau moʻui. Pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē, ʻuheʻi mo e kāinga, tau fefelongoaki ʻi he polokalama ko eni. ʻAho ni foki ko e ʻaho mahuʻinga, ʻaho ʻoku fakamanatu ai e mahuʻinga ʻo e ngaahi faʻē ʻo Tonga, pea mo māmani. Pea ko ia ʻoku ou kole muʻa ke tuku ke hūfanga atu he tala fakatapu kae ʻoatu ʻa e talamonū ki he Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, pea mo e ngaahi faʻē kotoa pē ʻa e ʻOtu Tonga. Tauange mou maʻu ha Sāpate Faʻē ʻe mohu kelesi, pea mo mohu monūʻia. Koeʻuhi ko e ngaahi fatongia tuku ʻe he ʻOtua kiate kimoutolu, ko e ngaahi faʻē ʻa e fonua. Pea tauange ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai ai pē siʻomou fakahinohino mei heʻene folofola. Ko e talamonū ia ʻa e polokalama ni kiate kimoutolu e ngaahi faʻē ʻo e ʻOtu Tonga ʻi he ʻaho Sāpate Faʻē ko eni. Tau fononga mai he tohi Selemaia, pea tau aʻu mai eni ki he tohi Selemaia, pea ko e vahe 18. ʻOku tau lea foki ki he ngaahi faingataʻa ʻoku hoko ʻi he siasi ʻi he kuonga ʻo Selemaia, ka ʻoku tatau tofu mo e ngaahi faingataʻa ʻoku tau fekuki mo ia he ʻaho ni. ʻOku faingataʻa foki ʻetau lea e ngaahi meʻa ni koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku talanoa ki ai e tohi Selemaia, naʻe iku e ngaahi tautea, naʻe tala ʻe he ʻOtua, fai fakatokanga ki hono siasi pea ʻikai te nau afe, pea naʻe hoko e tautea ko ia ʻi he faʻahitaʻu fakahisitōlia ko e taʻu 586 K.M., hono ʻomi ʻo Pāpilone. Pea ʻoku hoko ia ko e fakatokanga kiate kitautolu. Hoko e meʻa ko ia ko e fakatokanga kiate kitautolu. Ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau lea ki ai, pea ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau sio ki ai ʻoku hoko ʻi he siasi he ʻaho ni, ʻi hono liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku tuʻunuku mai ʻa e faingataʻa, ʻa e tuʻutāmaki. ʻA ia ʻoku tau ʻilo pē kitautolu ko e houhau ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻunuku mai ʻi heʻene fakamaau, ʻaho ʻo e fakamaau kuo kotofa. Talamai ʻe Ngāue vahe 17, veesi 31 kiate kitautolu, ko e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e fakamoʻoni pau ia ʻa e ʻaho ʻo e fakamaau, kuo kotofa e ʻaho ʻo e fakamaau, ko e fakamaau ia ʻa ē naʻe toetuʻu mei he pekia. Pea ko ia, neongo hono faingataʻa ke tau lea ki he ngaahi meʻa ni, ka ʻoku mahuʻinga ke tau lea ki ai koeʻuhi he ko e meʻa ia ʻoku lea ki ai hotau ʻOtua, ʻa e ʻOtua moʻui ko ē naʻe lea he kuonga ʻo Selemaia, he senituli ʻe ono kimuʻa ʻia Kalaisi. Pea ʻoku kei lea mai pē ʻene folofola kiate kitautolu, ko hono siasi ʻi he ʻaho ni. Pea ko e Selemaia vahe 18 leva ʻoku ʻi ai e ngaahi fakakaukau lalahi ʻe tolu ko eni. Ko e ʻuluaki ʻoku pehē ni, ko Sihova, ko e tufunga ipu ʻumea ki hono siasi. Ko Sihova, ko e tufunga ipu ʻumea ki hono siasi. Ko e veesi ʻuluaki ki he 10, kau lau atu pē. ʻE folofola naʻe hoko kia Selemaia meia Sihova ʻo pehē, Tuʻu ʻo ʻalu hifo ki he fale ʻo e tufunga ipu ʻumea, pea te u tuku ke ke fanongo ai ki heʻeku lea. Pea u ʻalu hifo ki he fale ʻo e tufunga ipu ʻumea, pea tā ʻoku fai ʻene ngāue ʻi he mīsini. Pea ka maumau ʻi he nima ʻo e tufunga ʻa e ipu ʻoku ne ngaohi, ne ngaohi ʻaki ʻa e ʻumea, pea ne hanga ʻo ngaohi ia ko e ipu kehe, ha meʻa pē naʻe hā lelei ki he tufunga ke ngaohi. Pea hoko e folofola ʻa Sihova kiate au ʻo pehē, Fale ʻo ʻIsileli ē, ʻikai koā te u lava ke fai kiate kimoutolu ʻo hangē ko e tufunga ni? Ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. Vakai, hangē ko e ʻumea ʻi he nima ʻo e tufunga, ko kimoutolu ia ʻi hoku nima, siʻi fale ʻo ʻIsileli. Ka fokifā te u lea ʻi ha kakai, pe ha puleʻanga ke taʻaki ia mo holoki mo fakaʻauha. Ka ʻo ka tafoki ʻa e kakai naʻa ku lea ki ai mei hono kovi ko ia, pea te u fakatomala ai ʻi he kovi naʻa ku fakakaukau ke fai ki ai. Pea ka fokifā te u lea ʻi ha kakai pe puleʻanga ke langa hake mo hunuki hifo, ka ʻo kapau te ne fai ʻa e meʻa ʻoku tau kovi kiate au, ʻo ʻoua te ne fakaongo ki hoku leʻo, pea te u fakatomala ʻi he lelei ʻa ia naʻa ku pehē ke fai ki ai. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e fekau eni ʻa e palōfita ke ʻalu ʻo sio ki he ngāue ʻa e funga ipu ʻumea. ʻOku ʻikai ke tau maheni mo e ngāue ko eni ʻi he ʻaho ni, ka ko e ngāue ʻo e ʻaho ko eni, ngaohi ngaahi ipu, ngaahi tisi mei he ʻumea. Mahalo pē ʻoku mou faʻa sio, ʻoku ʻomai konga ʻumea ʻo tuku pea vilohi, ʻe hanga ʻe he tufunga ʻo fakafū ʻa e foʻi konga ʻumea ko ia ki he meʻa ko ē te ne loto ki ai. Pea ko e meʻa naʻe ʻalu ʻa Selemaia ʻo sio ki ai. Pea ʻoku pehē kapau ʻe maumau ʻi he nima ʻo e tufunga ʻa e ipu ko ē ʻoku ne ngaohi ʻaki e konga ʻumea ko ia, pea ne ngaohi ai pē ʻe ia ko e ipu kehe. ʻA ia naʻe ʻi ai ʻene taumuʻa ʻaʻana naʻe fai ki he konga ʻumea. Ka ʻoku ʻikai aʻusia e taumuʻa ko ia, kuo maumau e konga ʻumea ia ʻa e ipu ʻi hono nima, pea ne hanga ai pē ia ʻo ngaohi ʻe ia. Te fulihi pē ʻene fakakaukau ngaohi ia ko ha ipu kehe. Ha meʻa pē ʻe hā lelei ki he tufunga ke. ʻA ia ʻoku mahino ʻaupito kiate kitautolu hē ʻa e mātuʻaki faʻiteliha hotau ʻOtua ki he meʻa te ne fai ʻaki kitautolu. Ko e konga ʻumea kitautolu he nima ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e ngaahi tala ko eni ʻoku tau faʻa fanongo ai pehē tokua ʻoku ʻikai ʻaupito ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamālohiʻi ha taha ke tafoki mo e ko e loi ia. Ka tau ʻai mahino pē tautolu, ko e fanongo pē ha kau faifekau ʻoku nau ʻai e meʻa ko ia tokua haʻu e ʻOtua ia tukituki, ʻoku ʻikai pē te ne hanga ia ʻo fakamālohiʻi e loto ʻo ha taha. He ko e loi ia. Koeʻuhi he ko e tufunga mo e konga ʻumea. ʻOku faʻiteliha e tufunga ia kiate kitautolu ko e konga ʻumea. He ko hono ʻuhinga te tau foki pē ki he kamataʻanga ko hono fakatupu kitautolu, naʻe toʻo mai ʻe he ʻOtua e konga ʻumea, ʻo ne ngaohi kitautolu mei he konga ʻumea ko ia ko e efu, pea ne hoko ki ai ʻene mānava moʻui. Pea ko e tuʻu ko ia, ʻoku faʻiteliha pē ʻOtua ia pe ko e hā e meʻa te ne ngaohi kitautolu ki ai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻatau konga ʻatautolu ke tau pule ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke pehē ia, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau talamai tokua ʻe nautolu ʻoku ʻikai ke ala e ʻOtua ia ki he loto ʻo e tangata. Ke taʻeala e ʻOtua ki he loto ʻo e tangata ko e hā? Ko e meʻa naʻa ne ngaohi. Ko e tufunga ko ē ʻoku ne ngaohi e fale, ʻoku ne ʻilo e konga kotoa pē ʻo e fale, ne maʻu e konga kotoa pē ʻo e fale. Ē? Tautolu ko e konga ʻumea naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua, pea ʻoku ʻatā ia kiate ia. ʻA ia, ko e meʻa naʻe sio ki ai ʻa Selemaia ʻi he fale ʻo e tufunga ipu ʻumea. Hoko leva e folofola ʻa Sihova ʻi he veesi 5 ʻo ne tala ki ai ʻo ne pehē, ʻIkai koā te u hoko ʻo hangē ko e tufunga ni kiate kimoutolu fale ʻo ʻIsileli ē? ʻA ia, ko e konga ʻumea e fale ʻo ʻIsileli, ko e tufunga ko Sihova. Sihova ia, mei taimi hangē ko e ʻumea ʻi he nima ʻo e tufunga, ko kimoutolu ia ʻi hoku nima, siʻi fale ʻo ʻIsileli. Mou sio, ʻa ia, ko e tuʻu ʻetau moʻui, ʻoku faʻiteliha pē ʻOtua kiate kitautolu ki he meʻa te ne fai. Ka ʻoku tau pehē foki kitautolu ia, ʻoku tau fili tauʻatāina pē ki he meʻa ke tau, ʻoku ʻikai ke tau fili tauʻatāina kitautolu. ʻOku hangē ʻetau fili tauʻatāina ʻatautolu ʻoku faʻa fakatātā ʻaki pē hano haʻi ko ē ʻo e hoosi, tapu mo houʻeiki, ki he fuʻu niu. Ko e tauʻatāina ko ē ʻa e hoosi, ʻoku fakangatangata pē ʻe he maea. Ko ʻetau tauʻatāina, ʻoku haʻi kitautolu ki he fuʻu pou ko angahala. Pea ʻoku fakangatangata ʻetau tauʻatāina ʻe he angahala taimi kotoa. Ko e meʻa ko eni ʻe tala ʻe he ʻOtua. Ko e hangē ko e konga ʻumea ʻi he nima ʻo e tufunga, ko kimoutolu ia, siʻi fale ʻo ʻIsileli, ʻi hoku nima. Pea pehē leva, ko e ngāue leva eni ko ē ʻoku fai ko ē ʻe he tufunga ipu ʻumea. Kapau te u lea ki ha kakai pe ha puleʻanga, ko e tala ʻa Sihova, ke taʻaki mo fakaʻauha mo holoki, ko e veesi 7 ia. Ka ʻo ka tafoki ʻa e kakai naʻa ku lea ki ai mei hono kovi ko ia, pea te u fakatomala ai he kovi naʻa ku fakakaukau ke fai ki ai. ʻA ia, kapau ʻe taumuʻa ʻa e tufunga ipu ʻumea ia ke fakaʻauha e ipu, pea faifai, pea hoko e maumau, ko e maumau naʻe hoko ko e tafoki ʻa e kakai. Mou sio ki he foʻi maumau ko ē. Hangē ko e maumau ko ē naʻe hoko he nima ʻo e tufunga ipu ʻumea, e ipu ʻumea, ko e tafoki ʻa e kakai ʻo fakatomala mei he kovi ko ē naʻe tala ke fai. Pea ʻe tafoki mo e ʻOtua mei he kovi naʻa ne fai, pea te ne ngaohi leva ʻe ia e konga ʻumea ko ia ko e ipu kinokinoefie, ko e ipu fakaʻofoʻofa, ko e ipu ke ʻaonga. Ka ʻo kapau ʻe fokifā te u lea ʻi ha kakai ke langa hake mo hunuki, veesi 9 ē. ʻA ia kapau te ne tala ha fakamoʻui ki ha puleʻanga, pea ʻo kapau te nau fai ʻe nautolu e meʻa ʻoku tau kovi ki ai, ko e foʻi maumau ia. Maumau, ko e fakaʻamu ʻa Sihova ke taumuʻa ko e ngaohi e ipu ke fakaʻofoʻofa. Ka kuo maumau ia he ʻoku nau tafoki nautolu ʻo fai ʻa e meʻa kovi. ʻA ia ko e foʻi meʻa kovi, Ko ʻeku talamai kiate kitautolu ʻe he veesi 10, ko e ʻikai te nau fakaongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku tau lea ki ai he ʻaho ni, he ʻoku tau sio he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke kei fakaongo e siasi ki he leʻo ʻo Sihova, ʻoku filifili pē e siasi e meʻa ko ē ʻoku fakaʻamu ia ke tui ki ai mei he leʻo ʻo Sihova he Tohi Tapu, kae ʻikai ʻoku ne mimioʻi e leʻo ʻo Sihova, ke tatau tofu pē e meʻa ko ē e leʻo ʻo Sihova mo e meʻa ko ē ʻoku ne fai ʻe ia, kae ʻikai ʻoku ne talamai ʻe ia, ʻoku ne fai pē ʻe ia e meʻa ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Sihova. Lolotonga ʻene talangataʻa, ʻo hangē pē ko Saula. Lolotonga ʻoku talangofua fakakonga pē ia ki he meʻa. ʻOku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke talangofua kakato. Naʻe ʻalu ʻa Saula ia, naʻe haʻu ia, naʻe fakaʻauha e kakai kotoa, ka ne fakahaofi mai ia ʻa ʻEkake, naʻe tala ʻalu ʻo fakaʻauha kotoa. ʻA ia, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku pehē ʻa, ʻo ko eni ʻoku ou fai pē ʻa e meʻa ka ʻoku ne fai pē konga pē ko ē ʻoku saiʻia ai, pea ne tuku pē e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke ne fie saiʻia ai. ʻA ia, ko e ngaahi meʻa ʻoku fai ʻe he kakai he ʻaho ni, foʻi maumau ia ʻoku hoko he siasi he ʻaho ni. Pea ko e meʻa leva ʻoku fai ʻe Sihova, ne hanga leva ʻe Sihova ʻo maumauʻi e ipu ko ia. ʻA ia te ne ngaohi ʻe ia ko e ipu ke fakaʻauha. Pea ko e meʻa ko hono ua leva, ʻoku haʻu leva ki he fakakaukau hono ua, ko e pehē, ko e siasi leva, ko e ipu ʻumea ia ʻi he nima ʻo Sihova. Veesi 11 ki he 17, fanongo kau lau atu pē. Pea ko eni, lea muʻa ki he tangata Siuta, pea ki he nofo Selusalema, ʻo pehē, ko e folofola eni ʻa Sihova, vakai ʻoku ou tufungaʻi ha kovi ke fai kiate kimoutolu, pea ʻoku ou faʻu ha fakakaukau ke mou kovi ai. ʻE, mou foki takitaha mei hono hala kovi, ʻo mou ngaohi ke lelei homou ngaahi ʻalunga mo hoʻomou ngaahi faianga. Ka ʻoku nau pehē, ʻe ʻikai lava. Ka te mau muimui ki heʻemau ngaahi fakakaukau, pea takitaha fai ki he taʻemingao ʻo hono loto kovi. Ko ia, ko e folofola eni ʻa Sihova, fehuʻi muʻa he ngaahi puleʻanga, ko hai kuo ne fanongo ki ha meʻa hangē ko eni? Ko e meʻa fakaʻulia faufau kuo fai ʻe he tāupoʻou ko ʻIsileli. ʻE mole ʻa e sinou ʻo Lepanoni mei he makatuʻu ʻo e tukuʻuta, ʻe mātuʻu koā ʻa e vai mulina ʻoku tafe momoko mai? He kuo fakangalongaloʻi au ʻe hoku kakai, kuo nau tutu ʻinisēnisi ki he meʻa launoa, pea kuo nau fakahumu kinautolu ʻi honau ngaahi ʻalunga ʻa e ngaahi hala tupuʻa ke ʻalu ki he ngaahi hala fakateiapaʻa, ko e hala ʻoku ʻikai tanu, ke ngaohi honau fonua ko e meʻa ke fai ai ha ofo mo fakaʻiseʻisa ʻo taʻengata. ʻIlonga ha taha ʻoku laka ofi ai, te ne ofo mo kalokalo hono ʻulu. Te u veteki kinautolu ʻi he ʻao ʻo e fili, ʻo hangē ko e fai ʻa e matangi hahake. Te u sī kiate kinautolu ʻaki hoku tuʻa, ʻo ʻikai ʻaki hoku mata, ʻi he ʻaho ʻo ʻenau tuʻutāmaki. Folofola tonu ia ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, sio ko e meʻa ʻoku talamai kiate kitautolu. Kuo hoko leva ai ko hono ʻomai leva eni ki Siuta. ʻA pehē leva ʻe Sihova, lea ki he tangata Siuta. ʻA ia ko hono moʻoni, tala ki Siuta ʻa e fakaʻauha. He ko e meʻa ko ē naʻa ne tala ki ai ʻanenai, kapau ʻe lea he fakaʻauha ki ha puleʻanga, pea nau tafoki, pea liliu leva ʻe he tufunga, ʻe he ipu ʻumea, ʻa e ipu ko ē naʻe ʻai ke ngaohi ke maumauʻi, ʻo ngaohi ko e ipu ke fakaʻofoʻofa, ke ʻaonga ki he tufunga, ki he ʻeiki ʻo e fale, ke ʻaonga ki ha taha. Sio, talamai leva kiate kitautolu he veesi 11, ʻoku faingamālie ke fakatomala, sio, kuo tala e fakaʻauha ʻe Sihova. Ko eni, lea muʻa ki he tangata Siuta mo Selusalema, pehē, vakai ʻoku ou tufungaʻi ha kovi kiate kimoutolu, pea ʻoku ou faʻu ha fakakaukau ke mou kovi ai. ʻIo, tonu ke mahino kiate kitautolu, ko e lelei mo e kovi, fakatou ʻomi kotoa pē mei hotau ʻOtua. ʻOku ʻikai ke pehē ko Sētane ʻoku ne ʻomai e kovi. ʻOku nima ʻaki ʻe he ʻOtua, hangē ko e meʻa naʻe fai ko ē ʻe Siope ʻa Sētane ke fai e kovi ko ē ʻoku finangalo e ʻOtua ke fai. Ka ʻoku ne fakangatangata pē ʻa Sētane ki he meʻa ʻe ngata ai. ʻA ia, tala ki Siuta e fakaʻauha. Tufungaʻi ʻe Sihova ha kovi. Pea ʻoku faingamālie ke nau fakatomala ʻi he nima ʻo e tufunga ipu ʻumea, koeʻuhi ke ngaohi ʻe kinautolu ko ha ipu fakaʻofoʻofa. ʻA ia, talamai veesi 11, ʻe mou foki takitaha mei hono hala kovi, mou ngaohi ke lelei homou ngaahi ʻalunga mo homou ngaahi faianga. Veesi 12, pehē leva ʻe nautolu, ʻe ʻikai lava ia. Ka ʻoku nau pehē, ʻe ʻikai lava. Ka te mau muimui ki heʻemau ngaahi fakakaukau, pea takitaha fai ki he taʻemingao hono loto kovi. Fanongo ko e ʻuhinga ia, ko e meʻa ʻoku hoko ko ē ʻi heʻetau taʻefie fakaongo ki he folofola ʻa Sihova. Ki he folofola kotoa ʻa Sihova, te tau muimui pē ki he taʻemingao hotau loto kovi. Meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, ko e meʻa pē ʻoku tau loto ki ai. Ko e meʻa moʻoni, ko e meʻa moʻoni. ʻOku ʻikai ke tau loto tautolu ke tauhi kotoa e folofola ʻa Sihova. Tau tauhi pē tautolu e meʻa ʻoku tau loto ki ai. Sio, ko e taʻemīngao ia hotau ngaahi loto kovi. He ʻoku tau tuʻutuʻuni pē kitautolu e meʻa ko ē ke tau fai. Taha e ngaahi meʻa pango ko ē ʻoku ou ongoʻi he ʻaho ni, ko e toʻo ʻe he kau faifekau e angahala, fakakaukau e angahala, mo e fakamolemole angahala. Tautefito e kau faifekau ko eni, kau faifekau Tonga ʻoku nau nofo ʻi he ngaahi siasi Metotisi fakasōtoma ko eni ʻo Nuʻusila, ʻAositelēlia mo ʻAmelika. Sio, nau toʻo ʻenautolu e fakakaukau, kau angahala kitautolu ke malangaʻi kiate kitautolu ʻa e pau ke tau fakatomala. Koeʻuhi ʻoku tali e ngaahi ʻulungaanga ʻa e fakatohitapu ʻi he loto siasi. Mo tatau pē mo kitautolu ko eni ʻi he Uēsiliana ʻi Tonga, ʻoku tau fai e ngaahi meʻa tatau pē. ʻA ia, ʻoku tonu ke fakatokanga kitautolu. Kuo tala e fakaʻauha kiate kitautolu. Ka tau tafoki. Ka ʻoku sio, ʻoku ou ongoʻi pehē, tatau tofu pē ʻa e lea ʻa e siasi ko ē kuonga ko ē ʻo Selemaia, mo e lea ʻa e siasi ko ē ʻo e ʻaho ni, ʻikai lava ia. ʻIkai lava ia, te mau muimui pē kimautolu ki heʻemau ngaahi fakakaukau, ta fai pē ke taʻemīngao hono loto kovi. ʻOku ʻikai ke nau fakalea pehē, ka ko e meʻa ʻoku hoko he loto siasi. Penitekosi, tau lea ki ai, malanga ai pea faifekau e kau fefine. Tau sio ki he, nau pehē tokua ko e meʻa ʻoku tala he Laumālie, mo e ngaahi meʻa pehē. Tau ʻilo tokua ko e laumālie ia, ko e laumālie ʻo Sētane he ʻoku fehangahangai ia mo e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻo e Tohi Tapu. Ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga ʻo fakatokanga ʻa e kakai ki he ngaahi meʻa ko ē. Sio, pea ʻoku lea leva ʻa Sihova ʻo pehē, ʻoku mou sio ki he meʻa ʻoku hoko. Ko e sinou ko ē ʻo Lepanoni ʻe ʻikai mole ia. ʻA ia ʻe nofo maʻu pē sinou ia he makatuʻu ʻoku nofo ai, ʻikai ke ʻalu ia mei ai. Pea ko e vai ko ē ʻoku tafe momoko mai mei matavai, ʻikai matuʻu ia, ʻoku tafe maʻu pē. ʻOku nofo maʻu pē e vai ia ʻi hono tafeʻanga. Ko ʻIsileli, ne fakangalongaloʻi ʻe ia ʻa Sihova, ne tutu ʻinisēnisi ki he meʻa launoa. ʻA ia kuo hoko e lotu ia ko e tutu ʻinisēnisi pē ki he meʻa launoa. Tau ngaahi ʻū feilaulau ʻoku fai. Kuo nau fakahumu kinautolu honau ngaahi ʻalunga, e ngaahi hala tupuʻa, ke ʻalu he ngaahi hala fakateiapaʻa. Ko e hala ʻoku ʻikai tanu. Ko e hala tupuʻa foki, ko e hala ē ʻoku fai tofa he Tohi Tapu. Ko e hala kuo tofa ē ʻoku tau lea ki ai heʻetau polokalama ko eni lotu Tohi Tapu. Ke tau ʻalu he ko e ʻai nautolu ʻenau fai kiʻi hala vao, hala fakateiapaʻa, ko e hala fufū pē ʻanautolu. Ko e hala, hangē ko e fanga kiʻi hala kinikini ko e loto vao, ē. Ko ia, ko e hala ʻoku ʻikai tanu, nau ʻalu ai, nau fili pē nautolu honau hala ʻo kinautolu, nau tukuange nautolu ʻa e hala ko ē naʻe tomuʻa tanu, ʻa e hala motuʻa, ʻa e hala ko ē ko e folofola ʻa e ʻOtua, ʻa ia naʻe ʻomai ke fakahinohino ʻaki ʻa ʻetau lotu, ʻa e meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki. Ko e meʻa leva ʻe hoko, ʻe ngaohi honau fonua ko e meʻa ke ofo mo kalokalo e kakai. ʻA ia ko hono moʻoni, manatuʻi ko e hoko e faingataʻa ki he kakai ʻa Sihova, pea ʻe haʻu e kakai ʻo tuʻu kalokalo, nau pehē, meʻa ni ʻoku ʻikai ke lava ʻe Sihova ʻo fakahaofi hono kakai. Sio, ongoongo kovi e huafa ʻo Sihova ʻi he angahala ʻa hono kakai, heʻenau taʻefie fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova, fakaongo he kau palōfita, fakaongo he folofola, ka nau pehē nautolu ʻikai, te nau muimui pē kinautolu ki he ngaahi filioʻi honau loto kovi. Tala leva ʻe Sihova veesi 17, te u veteki kinautolu he ʻao ʻo e fili ʻo hangē ko e fai ʻa e matangi hahake. Te u sī kinautolu ʻaki hoku tuʻa, ʻo ʻikai ʻaki hoku mata, ʻi he ʻaho ʻo ʻenau tuʻutāmaki. Te u sī kinautolu ki hoku tuʻa, te u lī kinautolu ki mui, pea te u sītuʻa kiate kinautolu. Sio ki he houhau lahi ʻa Sihova ʻi he taʻefie fakaongo ki hono leʻo. Pea ko e meʻa hono tolu leva ē. Tau sio ko e hā leva e tali ʻa e kakai. ʻOku totonu ke tau ongoʻi, tau pehē, ʻe ʻi ai pē nai ha kiʻi fakamolū? ʻIkai. Fanongo ki he meʻa fakakaukau fakaʻosi ʻoku tau sio ki ai heni, fakakaukau hono tolu ia. Veesi 18 ki he 23. Ko e meʻa leva eni ʻe hoko ki he ipu ʻumea ʻa e siasi taʻefie fakaongo. Koeʻuhi he ʻoku ʻikai pē ke nau fakakaukau nautolu ke tafoki atu. Neongo hono tala fakaʻauha, ē? Neongo hono ʻosi fakahā ʻe he ʻOtua ko e taumuʻa eni te ne ngaohi ki ai e ipu ʻumea, ke te ne ngaohi ke ʻauha. Pea ʻoku taau ke nau tafoki, ka ʻoku ʻikai. Ka mou sio ki he meʻa ko eni ʻoku hoko, ko e meʻa eni ʻoku hoko ko ē ki he ipu ʻumea. Fanongo kau lau atu e veesi 18 ki he 23 ʻo Selemaia 18. Pea naʻa nau pehē, haʻu ā ke tau puleakiʻi ʻa Selemaia. He talaʻehai ʻe mole ʻa e lao mei he taulaʻeiki, mo e fakakaukau mei he poto, mo e folofola mei he palōfita. Haʻu ke tau taʻeleloʻi ia, ʻo ʻoua naʻa tau tokangaʻi ʻene ngaahi fuʻu lea. ʻE Sihova, ke ke tokangaʻi au ʻe koe, pea ke ongo atu ʻa e leʻo ʻo e kakai ʻoku fakakikihi mo au. ʻE totongi ʻa e lelei ʻaki ʻa e kovi, he ʻoku nau keli ha luo ki heʻeku moʻui. Manatu ki heʻeku tuʻu ʻi ho ʻao ke fai ha fakalaloa maʻanautolu, ke taʻofi ho houhau meiate kinautolu. Ko ia, ke ke ʻatu ʻenau fānau ki he honge, pea tukuange kinautolu ke faʻiteliha ʻa e heletā, ke nofo taʻe ha fānau mo uitou honau ngaahi uaifi, ke mate honau kau tangata he mahaki fakaʻauha, ko honau kau talavou ke teʻia ʻaki ʻa e heletā ʻi he tau. Ke ongo mai ʻa e tautapa mei honau ngaahi fale ʻo ka ʻiloange kuo ke ʻomi kiate kinautolu ha kongakau, he kuo nau keli ha luo ke pō au. Kuo nau ʻufiʻufi ʻa e ngaahi tauhele ke moʻua hoku vaʻe. Ka ko koe, ʻe Sihova, kuo ke ʻafioʻi ʻenau ngaahi fakakaukau kiate au ke u mate. ʻOua te ke fakamolemole ʻenau kovi, pea ʻoua te ke tāmateʻi ʻenau angahala, kae tuku ke feʻao ia mo koe, ka nau hoko ko e koto tō foʻo hake ʻi ho ʻao, ʻi he taimi ʻo ho houhau ngāue kiate kinautolu. Folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, sio ki he meʻa ʻoku hoko. Tau pehē te nau fakamolū honau loto koeʻuhi kuo tala ʻe Sihova kuo ne fakakaukauʻi ha kovi, te ne hanga ʻo fakaʻauha kinautolu, veteki kinautolu ki he matangi hahake, te ne sī kinautolu ki honau ʻOtua. ʻOku ʻikai. ʻIkai ke ʻi ai ha momoʻi manavahē ia honau loto. Ko e meʻa foki ʻoku hoko ko ē ʻi he siasi. Ke tau liʻaki pē folofola ʻa e ʻOtua, ʻo tau taki muimui pē tautolu ki he meʻa ʻoku tau loto ki ai mei he folofola. Mahino pē ʻoku ʻikai ke tau toe ilifia kitautolu, ke tau toe manavahē kuo mole ʻapasia ʻOtua meiate kitautolu. Pea ko hono moʻoni, ʻoku ʻalu fakataha pē mole ʻapasia ʻOtua mo e mole ʻa e poto fakaʻotua mei hono siasi. ʻOku ou fanongo ki he meʻa, haʻu leva eni e kakai ia, nau pehē, haʻu ke tau puleakiʻi ʻa Selemaia. Ko e puleakiʻi ko e ʻai ke nau faʻufaʻu ke tāmateʻi. He ko ʻenau pehē, sio ki heʻenau pehē, ʻikai ke mole lao ia mei he taulaʻeiki. Ko e faifekau ena, ʻoku nau kei lea pē nautolu e folofola. Pea ko e fakakaukau mei he poto, mei he folofola mei he palōfita, ko e pē ʻetau kau palōfita, ʻoku nau lea ai. Nau sio nautolu ko e pē ʻenau kakai, nautolu ʻoku kei lea pē kakai ia ko ia, kau taulaʻeiki, kau poto, mo e kau palōfita tokua he folofola. Ko ia ʻoku nau pehē nautolu, haʻu ke tau taʻeleloʻi. ʻOku ʻikai ko e hā e ʻuhinga taʻeleloʻi, ka ʻoku hangē pē kiate au ko e ʻuhinga ʻenau meʻa, ke nau hanga ʻe nautolu ʻo fakafepakiʻi e lau ʻa Selemaia, ke ʻoua naʻa nau tokangaʻi. He ko e meʻa ʻoku tala mai, ke ʻoua naʻa tau tokangaʻi ʻene ngaahi fuʻu lea. ʻA ia, moʻoni foki, ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau lea ki ai, ko e ngaahi fuʻu lea mamafa. ʻIkai ko ia, ʻoku ongo mamafa kiate kitautolu e fakatokanga ʻa e siasi, koeʻuhi ko ʻenau taʻe fie fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova. ʻA ia, ʻe pehē pē ʻe he siasi, ʻikai ko eni ʻoku mau fai pē mautolu, ka ko e ʻuhinga foki e lau ʻa Selemaia, e folofola ʻa Sihova, he ʻoku ʻikai ke nau fie fai kotoa ki he folofola ʻa Sihova, nau liʻaki nautolu e ngaahi meʻa ko ē ʻoku finangalo ki ai Sihova, nau fai pē nautolu e meʻa ʻoku nau loto ki ai, hangē pē ko e meʻa ʻoku fai ʻe he siasi ʻi he ʻaho ni. Ko e meʻa ʻoku fai ʻe he palōfita, sio, ʻoku nau hanga nautolu, ko e mahino ʻaupito pē ia. ʻE ʻikai ke nau lava kinautolu ke tafoki. Mahino ʻaupito ko e ipu ʻumea ko eni ko ē kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo tuʻutuʻuni ke maumauʻi. ʻE iku pē ke maumauʻi, ko eni ʻoku aʻu ki he lea ʻa e palōfita. Palōfita ʻa e ʻOtua. Nau fakasikakaeʻi nautolu, nau pehē nautolu, ʻikai ke ngata ʻa e lea ʻaki e, ʻoku hangē pē ko e pehē ngaahi siasi, ʻikai ke ʻosi, te tau lotu pē tautolu. Ko e lau ia ko ena ʻoku fai mai ko ena he polokalama ko ena Maʻu Palu mo meʻa, ʻikai lava ia. Koeʻuhi he ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo taʻofi ʻetau ngaahi meʻa. Tatau tofu pē mo e meʻa naʻe fai ko eni ʻe he kau tangata ko eni. Naʻa nau pehē te nau taʻeleloʻi e palōfita, koeʻuhi ke ʻoua te nau tokangaʻi ʻene ngaahi fuʻu lea. ʻOku ongo fakamafasia kiate kinautolu ia ʻa e tala ʻa e palōfita, ʻa e meʻa ʻoku tala mai ʻe Sihova ʻe fakaʻauha kinautolu, koeʻuhi ko ʻenau liʻaki e folofola. Pea ʻoku fai leva ʻe he palōfita ʻene lotu. Veesi 19 ia ʻo aʻu ki he 23. Pea ʻoku tau ʻilo he lotu ʻa e palōfita e ngaahi meʻa ko eni. Ko e ʻuluaki ko ʻene kole ki he ʻOtua ke tokangaʻi muʻa ia ʻe Sihova. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ia, hangē pē ko kitautolu, ʻoku tau ʻilo tautolu ʻoku lahi, ʻe lava pē Sihova ke tukuange hotau ngaahi fili ke nau fai ha kovi kiate kitautolu. Ka ʻoku ka tokangaʻi kitautolu ʻe Sihova, te ne lava pē meʻa ko ia, pea te ne lava pē ʻo fakamoʻui kitautolu. Ko e kole ʻa e palōfita ko e ʻuluaki ia, ko e kole ke tokangaʻi muʻa ʻe Sihova, ke ongo atu muʻa ʻa e leʻo ʻo e kakai ʻoku fakakikihi. Sio ko ʻenau meʻa, ko ʻenau fakakikihi mo Selemaia. He meʻa ko eni ʻoku tala ʻe Selemaia. ʻOku ʻikai ke tau ofo tautolu ko e meʻa tatau pē ʻoku hoko he ʻaho ni. Fakakikihi, tala mai ko e meʻa ko eni ʻoku fai ko e fakafiepoto, mo e hā fua e faʻahinga lau ʻoku fai mai. Ko e kakai ʻoku nau pehē tokua ʻoku ʻikai ke u tauhi kakai, meʻa, ʻoku ou tauhi e kakai. Ko e tokotaha kotoa pē ʻoku ne tauhi hono kiʻi fāmili, ʻoku ne tauhi e kakai. ʻOku ʻikai ko e faifekau pē ʻoku tauhi e kakai. Ko e tauhi kakai ʻoku fai ʻe he ngaahi tamai. Tautolu kotoa pē ʻoku tau tauhi hotau ngaahi fāmili, tau tauhi e kakai. Ka ko e ʻuhinga ko e kole ʻa e palōfita, tokangaʻi au, pea ke fanongo ki he leʻo ʻo e kakai ʻoku nau fakakikihi. Ko e kakai ʻoku nau fakakikihi mo e meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai mei he folofola, ʻoku fanongo pē ʻa Sihova ki ai. Naʻe fanongo pē ʻa e ʻOtua ki he tangata ko ʻAlekisānita, naʻe hanga ʻe Paula ʻo fakatokanga ʻa Tīmote ki ai, ngaahi kovi naʻa ne fai, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo totongi ki ai. Meʻa tatau pē naʻe hoko ki he kau tangata ko eni he taʻu 586. Ko e ʻuluaki, ko hono ua, ʻoku kole e palōfita, ʻoku ngata pē hono tokangaʻi ka ne manatuʻi muʻa ʻene tuʻu ʻo kole ke ʻi ai ha fakalaloa maʻa e kakai, pea taʻofi hono houhau. Ko e meʻa ʻoku kole ʻe he palōfita, ʻoku fakaofo ki he palōfita, pea ko e meʻa ʻoku tau fakaʻamu ki ai, tau fakaʻamu ke ʻoua ʻe tō e houhau ʻa e ʻOtua ki hotau fonua, ki he ngaahi siasi. Ko e meʻa ʻoku tau lea ai, ngaahi meʻa ko eni, tau fakaʻamu ke ʻoua ke kakai ke nau tafoki. Pea tau kole ki he ʻOtua ke ʻoua muʻa naʻa tō hono houhau ki he siasi neongo ʻenau liʻaki e folofola ʻa hotau ʻOtua. Meʻa tatau kole palōfita. Kole ʻe he palōfita kiate kinautolu, kole palōfita kia Sihova, manatuʻi muʻa ʻene tuʻu ʻo kole, ʻo lotua e fuʻu kakai ko eni. ʻA eni pē ʻoku nau ō mai ʻo fakakikihi mo ia, mo koeʻuhi ʻoku ʻikai ke nau fie tokanga ki heʻene ngaahi. Ko hono tolu, ʻoku ne kole ke tāmateʻi hono ngaahi fili pea mo ʻenau fānau. ʻE ʻatu ʻenau fānau ki he honge, veesi 21, pea tukuange kinautolu ke faʻiteliha heletā, ke nofo taʻe ha fānau mo uitou honau ngaahi uaifi, ke mate honau kau tangata ʻi he mahaki fakaʻauha. Honau kau talavou ke teʻia ʻaki ʻa e heletā ʻi he tau. Sio, kole ia ke fakaʻauha kinautolu. Kāinga, moʻoni, tau kole pē kitautolu ke tau ongoʻi maʻemaʻekina. Koeʻuhi ko e taʻe fie tafoki ʻa e kakai. Mahalo pē ʻoku nau sio ke nau tokolahi, tokolahi Metotisi, kakai ko eni, ka ʻoku ʻikai foki ke lau tokolahi ʻa e moʻoni ia. Manatuʻi e siasi ko ē naʻe fakahaofi, siasi ʻo Noa, naʻe toko valu pē ia. Siasi ko Lote naʻe fakahaofi mei Sōtoma, naʻe toko tolu pē ia. Siasi ko ē naʻe haʻu mei ʻIsipite ko ē fonua, toko ua pē, ko Siosiua pē mo Kēlepi. ʻOku tokosiʻi pē ʻa e siasi ia ko ē ʻoku fakahaofi ʻe he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke lau tokolahi ʻo pehē, ʻoku mau tokolahi ange mautolu he kiʻi kāingalotu ko ē ʻoku tau he maʻu palu, pea mau moʻoni ange mautolu, so, ʻoku lau pehē kakai. Ka tau kole ki he ʻOtua e ngaahi meʻa ko eni. ʻE fai ʻe he ʻOtua ʻa e sāuni maʻa kitautolu, pea ko e meʻa hono fā, ʻikai ke ngata pē ʻene kole ke fakaʻauha kinautolu mo ʻenau fānau, ka ʻoku ne kole ke ʻomai mo ha kongakau. Ko e meʻa mālie ʻene ke ongo ʻa e tautapa mei honau ngaahi fale, ʻo ka ʻiloange ke ʻomi ha kongakau. ʻA ia ʻoku kei fakaʻamu pē palōfita ia ʻomi ha ngaahi faingataʻa, heiʻilo te nau tafoki ai ʻo ui ki he ʻOtua, tautapa ki he ʻOtua mei honau ngaahi fale. Ko ʻene fakaʻamu, neongo ʻene fakaʻamu ke fakaʻauha kinautolu, ka ʻoku ne fakaʻamu ke hoko e fakaʻauha, ko e meʻa ia mo e fakamamahi, ko e meʻa te nau tafoki ai ʻo ui ki he ʻOtua ke fai honau fakahaofi. He ʻoku sio ko ʻenau meʻa ʻoku fai, nau keli ha luo, nau ʻufiʻufi ha ngaahi tauhele. Ka ʻoku ʻafioʻi pē ʻe Sihova ʻenau ngaahi fakakaukau ke tāmateʻi e palōfita, ko e veesi 23 ia. ʻOku ʻafioʻi ʻe Sihova, pea kole e palōfita, ʻoua ʻe fakamolemole ʻenau angahala, ʻoua te ke fakamolemole ʻenau kovi, pea ʻoua te ke tāmateʻi ʻenau angahala. Kae tuku ke feʻao ia mo koe, nau hoko ko e koto tō foʻohake ʻi ho ʻao he taimi ʻo e houhau. ʻIo, ʻe haʻu e houhau ʻa Sihova, pea ʻe hoko e kakai ʻoku taʻe fie fakaongo ki he folofola ʻa e ʻOtua ʻi he ngaahi siasi ko eni ʻoku tuʻu, ko e koto tō foʻohake. ʻE ʻOtua mafimafi, fakamolemole ʻa e ʻAfiona. Fakatafoki muʻa kimautolu mo e kakai ʻo e siasi, fakamolemole ʻEiki. ʻOua muʻa naʻa tuku ke fakafefeka homau loto hangē ko ʻIsileli, ke mau lea kimautolu fakakikihi mo e palōfita koeʻuhi ke ʻoua te mau fakaongo. Pea ʻikai ngata ai ka mau pehē ʻe ʻikai lava, ʻe ʻikai lava ke mau tafoki. Te mau muimui pē mautolu ki he taʻemingao. ʻOua ʻEiki, fakamolemole, fakafoki koe kimautolu. Mau hūfia e Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu, pea mo e ngaahi faʻē kotoa pē ʻo Tonga ʻi he ʻaho ni, fakataha pē kiate kinautolu, tama ko Tupou Ono ena, mo e taki ʻoku fai e fonua, kae ʻumaʻā e Palēmia, Kapineti, ʻAngaloto ʻApasia, kiate kinautolu ʻEiki homau fonua, kau taki e fonua, ke nau ʻapasia kiate koe ʻOtua. Pea nau afe mei he kovi, koeʻuhi ke toka ha monū maʻa homau fonua, mo homau ngaahi fāmili, ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi kia Katalina Tohi, tau talamonū ki siʻi Katalina, Sāpate Faʻē ʻo e ʻaho, maʻa e kau ngāue kotoa pē, siʻi ngaahi faʻē kotoa pē, tau kau ngāue fale ni, tauange ke mou maʻu ha ʻaho tāpuekina ʻi he ʻaho ni. Manatuʻi pē tau ngaahi ʻōlita fakafāmili, kāinga, pongipongi mo e efiafi, pongipongi pe ko e efiafi. Lau e Tohi Tapu, pea fai ha lotu ʻa e kiʻi fānau, pe ko e makapuna. Pea ke lau ha vahe ʻe tolu pe fā ʻo e Tohi Tapu ʻi he ʻaho ke ʻosi e Tohi Tapu ʻi hoʻo lau ʻi he taʻu kotoa pē. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou maʻu ha ʻaho Sāpate Faʻē lelei ʻi he ʻaho ni, mālō pē hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.